Gɔaa tɛt malɛ, malɛ. Malɛ yɛn nɛy diaal dɔ̱ŋ bia message mɛ mal jek tɔ. Mɛn ram dɔ̱ŋ bia wä jek ni walɛ kɛ jɔk. Thaban dɔ̱ŋ ciek mɛ cä la̱r yɛ kɛ about 2 day back. Tha̱a̱ŋ nath thiecä ɣöö ɣän ɛ weni, dɔ̱ŋ cia cu ben ŋa̱c kɛ thur ni tëë kɔn dee cä jɛ. Kɛ nhiam dee jiöni yɛ thank you kɛ your concern. Kɛ gua̱a̱th dɔ̱ŋ ta̱a̱ thi̱n. Thaban ɣän ɛ thi̱n. Ciɛ kɛ min cia ŋa̱c bä kä cä post. Kä message ni diaal. Kɛ jɛn kɔr ni̱n da̱ŋ rɛw tëë kɔn ɛ cu wä. Kɛ juɔk mi, kɛ juɔk ɛ pay wä kɛɛliw. Dɔ̱ŋ ci ri̱wdun cuɔ ŋa̱c bä ɣöö ɣän cä bä wä kui̱ mi. Cä wä kui̱ mi Jay Akobe. Cä nɛ kɔn cä kɛ wä guil gua̱a̱ mi ciek mëë cä la̱r. Ma ley ɣän bä apologize mäth. Kɛ nɛy diaal kɔn dɔ̱ŋ tekɛ Gambɛlɛ. A wä kä la̱rä, a wä ni kä Nyinɛnyaŋ. A wä, a dɔ̱ŋ wä ni kä Matar. Kɛ ɣöö ku tha̱a̱ŋ na ŋä la wä jäkä message ni. Ɛn ɣöö Galuki kɔn ni kui̱ nɛ ɣöö ci ben gua̱a̱mɛ. Malec, kɛ ɣöö kan yɛ la lär. Especially ciɛ yɛn nɛy diaal ɛ kɔn ɛ dɔ̱ŋ te Gambɛlɛ. Malec ɣöö kan yɛ la lär ɣöö ɣän ɛ wi̱i̱. Kɛ jɛn gua̱a̱th tɔɔdɛ, kɛ jɛn kɔr juɔk ɔmɔ ci wä. Bä yɛ luɔ̱c malec. Mi ken kɛ ɣöö kan yɛ la lär ɣöö ɣän ɛ ci ben wi̱i̱nä. Cɛ dueer amäth, but thaban ŋäc yɛn ta̱a̱ kɛ kui̱ security kä. Jɛn dɔ̱ŋ pen ŋä ɣöö bä yɛ la lär ɣöö ɣän a wi̱i̱ ɔ kiɛ dɔ̱ŋ cä la pal, cä wä ni kui̱ mi. Thilɛ ram mi dee mɛ dual kɛ cäŋ ni kɛl. Ku la ɣöö cä gɔaa ɣöö bi raan na tëk nɛn ti kɔ̱kiɛn bɛ lath kä risk. Maybe that's why ken yɛn nɛn. Kiɛ kan yɛ la̱r ɣöö ɣän rɛy wec kä Gambɛlɛ. Kɛ gua̱a̱th tɔɔdɛ te kɛ Gambɛlɛ kiɛ mäni wädä all the way. Malec ɣöö kan yɛ la̱r lär ɛnɔ. Min kulɛ ben kä yɛn ciɛ ma̱a̱ri diaal kɔn te raar. Ŋa̱c jɛ ɣöö yɛn lät yɛn ɛlɔ̱ŋ. Tämɛ nɛ kɔn te cä guil. Gar ɣän bä yɛ lɛni thiec ɣöö a lɔcdan a ci nyuɔ̱n. Ŋa̱c jɛ tɛ tha̱a̱ŋkun ti lät ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Kä ŋa̱c jɛ ɣöö tɛ tha̱a̱ŋ na ti ci lɔcdiɛn nyuɔ̱ɔ̱n. Kɛ ni̱n nɛn kɛ Riek Ga̱a̱y Kok. Kɛnɛ ja̱a̱ŋ diaal kɔn bëë ti liak rɔ̱diɛn kä Köpɛ. Kiɛ kɛ ŋäcdan ɣöö dhɔran kä Nyirɔl i̱ cɛ da̱k. A wäni kä Wuror ɛ kui̱ mi. Let's say ɣöö ɛ kua̱ focus kä kui̱ lɔɔkä nɔmɔ. Ɛ ɣäni a lɔcdan a ci nyuɔ̱n. A lɔcdan a ci nyuɔ̱n wuni a yiëë duɔ̱ɔ̱r tɛkɛ dhamandɛ. Nɛmɛ yes, ci dhɔran cɛ da̱k. But la lar kɛ jɛ thilɛ mi bee pee. Thilɛ mi bee kɛ pee. Ciɛ ɣän mi thiecɛ kä yɛ ɛlɔ̱ŋ. Kä dhɔl ëë kɔn ëë tɛ̈r kɛ ko̱r. Amäni ɣöö bi ja̱a̱ŋ bikɛ cop kä Köpɛ, tëë ca moc kɛ buɔ̱ɔ̱t, buɔ̱ɔ̱tkiɛn ŋot kɛ cuckɛ. Kɛl ɛmɛ gaari dee yɛ lim kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ yɛn nɛy diaal kɔn te raar. A lɔcdun a ci nyuɔ̱n wuni. Cuarɛ gui̱cni wen ɛnɛ ca wen tämɛ, i̱ kä ŋu ci ja̱a̱ŋ na ku joc ɔ kä tha̱a̱ŋ dhɔl i̱ tëë ka̱n moc kɛ buɔ̱ɔ̱t. Amäni gaari a i̱ ɣöö ka̱ni. A yiëë duɔ̱ɔ̱r, a yiëë käth la tɛk kɛ guädɛ. A yiëë duɔ̱ɔ̱r la tɛk kɛ guädɛ. Tämɛ dhɔl diaal ëë kɔn tin ci ben kui̱ yiëër kä Tiɛɛr Gol. Cuckɛ ɛlɔ̱ŋ gaari. Ɛ kɛn cia nɛn thäri jiɛɛn kɛ kɛɛl. Mëëdan kä Köpɛ dɔ̱ŋ gɔaa kɛ ɣöö mi ca raan bär, ta̱a̱ nan la wa cio̱o̱ran ba yiath nhial kɛ jɛ. Mi nan te yio̱w diaal ti jiäätdi ken yɛn kɛ nɛn gaari. Tämɛ mɛ cikɛ ben kui̱ buuny ɛmɔ kä Tiɛɛr Goolɔ ci ɣɔw thil ŋa̱t däŋ ɛmɔ. Ciɛ nan la yiɛn kɛ ŋa̱t däŋ mi ca ji̱. Ɛ la puɔ̱nydɛ ciɛ nan kä rɔaadɛ. Weni kä 19, weni kä 60, mi wi̱i̱ kɛ mat kɛɛliwdɛ amäni ko̱l ɛ gua̱a̱th tɔ̱ i̱ thi̱n raan. Dɔ̱ŋ di riɛw jiök weni kä 70 buny. Dee kulɛ kui̱ wä kɛ yio̱o̱di ram kɛɛl ɛn ɔmɔ gaari. Cakɛ dee mi luäŋ ɛ kɛn. Ɛ ɣän i̱ yɛn wuni yɛn ciɛ maari nɛy ti tɔ̱ cikɛ cuuc kɛ kui̱dan ɛni. Mëë cäkɛ wä jiɛ Wakɛ jiäk kɛ gööli kɛ nɛy ti kɔn in dɔ̱ŋ tin kual a cual kɛ caretakerkiɛn. Cä kɛ ɣöö ruɔl gua̱a̱th kɛl kɛn diaal. Whatever ma tekɛ ɣä ma jäl kɛ ɣä in cäŋ yɛ ɣöö. Cä kɛ wä kuäär, cä kɛ mat gua̱a̱th kɛl kɛn diaal. Cä kɛ kuäär kuäärniɛn. Maybe kɛ 2 to 3 day kɛ ɣöö na kɛ kuɔ̱r te wi̱c. Thilɛ kɛ luɔtdɛ tɔ̱rɔ̱. Thilɛ kɛ luɔtdɛ mëë cä wä lɛl kui̱ yɛ lɔ̱ŋ. But jɛn ɣöö mëë cä lɛl ɣöö cä kɛ ruɔl gua̱a̱th kɛl. Kar wi̱i̱ gua̱a̱r ɛ cuɔnɛ. Ɛ lɔcdan a ci nyuän. A ci nyuän. Ɛn tämɛ ca kɛ la̱th tetdɛ community ni. Ciɛ community mëë tekä tiɛɛr go̱o̱l. Ɛ ben nhiam. Mi gɔaa mi a lat kɛ ni kɔn Nuääri canɛ kɛ bi culikä. Kɛ kui̱ security ca bi lat ɛ ŋa kɛnɛ ŋa. But min ca la̱t ɛnɛ kɔn canɛ kɛ bi luäŋ kɛ cutikä. Ɛ ɣän i̱ yɛn ciɛ yɛn män lɔɔkä diaal. Kɛ män ji̱ keny. Amäni bɛ kä nɛ kɔn kä Bentiu kɛ ji̱ Pangak ti kɔn ɛ te raar. Wuni kapɛ wi̱cdun nhial kɛ kui̱ dhɔɔli. Kä dhɔɔl ɛn tämɛ gua̱thnikiɛn diaal. Ɛ jɛn dhɔɔl raan kä ŋuan. Ai, malec, talpon ca yɔt. Kä nɛy ti kuɔr wi̱cdɛ nɛ, I mean, kä nɛy ti kuɔr wi̱cdɛ nɛ ŋuan kiɛ nɛy ti jɛ naan dhieec. Wi̱cdɛ ŋuan ti kɔn ɛ kui̱ buɔ̱tkiɛn ɛ bɛy ɛlɔ̱ŋ. Tekɛ dhɔl Nathir da̱ŋ wäl rɛw. Ɛnɔ. Tekɛ dholi Pangak da̱ŋ ŋuan. Tekɛ dholi Bentiu da̱ŋ rɛw. Tha̱a̱ŋkiɛn kɛ dholi lɔɔkä. Nɛy ti 54 wi̱i̱ nɛy da̱ŋ ŋuan. Nɛy tɔ̱ kɛ tekɛ very, very critical situation gari. Kä nɔmɔ cië mëë la lar yɛn kɛ tuk köör. A ɣöö ram mi ca moc kɛ buɔ̱t. A ci lɛl ɛ bi li̱w kiɛ a ci lɛl ɛ bi cuuc kɛ ɣöö thil ram mi ku tek kɛɛr kɛ jɛ gari. Kɛ ɣöö nɛy tɔ̱ cakɛ moc buɔ̱ɔ̱t. Kän raan li̱th kɛ ciöt wec Nuäärä. Palä yɛ yɛn nɛy ti kɔn in dɔ̱ŋ ruac ji̱ tɛ̈r kɛ ni duŋ Jinub. Yɛn nɛy ti ya̱a̱l kɔn ŋäc yɛn ɛ ɣöö nɛy ti kɛ dhɔl nyin tiɛɛn mi ci wä nɛɛni kɛ ni ɣän lo̱o̱k ɣöö dee thurɛ dee naŋ kɛ kɛ kɛɛl. Ni thurɛ ɣöö dee naŋ kɛ kɛ kɛɛl lo̱o̱cɛ. Dhɔl nyin tiɛɛn ni ti 16 years old. Dhɔl da̱ŋ diɔ̱k kɛ 16 years old. Tha̱a̱ŋdiɛn kɛ 17 ni. Gar kä ya ca tëkdiɛn ca thöp kɛ ciöt wec Nuäärä. Kä kɛn in tämɛ ciɛ gar kɛl, gar da̱ŋ rɛw actually. Ɛ tämɛ ca kɛ ɣɔaa nhiam amäth. Gar kɛl ɛ 16. Duŋdɛ wiee rɛy kuäli. Ciötdɛ ŋɛr rɔ dɔɔr. Kɛ ɣöö duŋ mi ta̱a̱ ɛ tekɛ jɛ kä Köpɛ derɛ tëë gua̱a̱th. Män mi nɛn ɛ Riek Gai Kok jälɛ kɛ i̱ bi Bo̱o̱r cäär. Nuɔ̱ŋɛ ni bi ti kɔn nuɔ̱ŋɛ kɛn i̱ Bo̱o̱r kɛ te ca kɔc kɛn i̱ Bo̱o̱r. Wuni ɛ lɔc na cuarɛ nɛ kɔn päl, cuarɛ nɛ kɔn päl lia̱a̱. I̱ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ cia Riek Gai Kok i̱ cia nɛn i̱ jälɛ kɛ bi Bo̱o̱r cäär mi nuɔ̱ŋɛ ni Bo̱o̱r kɛ rɛy ria̱a̱c nhial. Manɛ kɔn diaal gak ka kui̱ yiër kä Köpɛ. Nɛy diaal kɔn la nɛn ca rɔ ruk kɛ bieyni, kɛ bieyni ti luaal kɛ nɛy ti kɔn ca dee la pa̱ny. Dɔ̱ŋ bi kuäär cieŋ a jiɛɛn. Kɛ ɣöö gat rɛy dhɔr raan ŋun ŋa̱c jɛ ɣöö di̱tdɛ. Mi te nɛy ti kut da̱a̱n diɔ̱k. 300,000 people mi tekɛ kui̱ yiër kä Tiɛɛr Gol ya juɔc kä Köpɛ. Kä cia nɛy da̱a̱n dhieec kiɛ nɛy da̱a̱n wäl ɛ cäŋ kukɛ la nɛy ti jɛ na̱a̱n dhieec. Ɛ cia kä wä nɛn cikɛ wä kä Riek Gai Kok. Gar, do your math. Nɛy ti 300,000. 300,000 mi ri your math mi ri ɛ duɔ̱c. Mi ci nɛy ti jɛ na̱a̱n rɛw mi cikɛ jiɛɛr rɛydiɛn kɛ nɛy ti dee duɔ̱th tɔ. Ma Riek Gai Kok muɔ̱ɔ̱n rɔɔdɛ buar lɔrɔ baŋ. Aɣän i̱ yɛn cuɔnɛ nɛ kɔn gar cuɔnɛ kɛ päl lia̱a̱. Through Lɔw community. Ko temɛ na cir mi te dee diɛn. Ŋa̱c jɛ dunan dhɔran yɛ kulɛ tekɛ siath mi di̱i̱t. But duɔ̱ɔ̱p inan in deri jiäkni kɛ mi kui̱ yiëë. Mi lo̱k duɔ̱ɔ̱p ti kɔn dɔ̱ŋ bi la wä tekɛ siath ini. Yɔ̱ɔ̱n yɛ kä. Kä mi tɛkɛ duɔ̱ɔ̱pdi mi dötdiɛn. Mi deri kɛ ja̱ securely. Kä do it please. Cu diɛɛri kɛ ɣöö ŋu ca ko̱r tɛɛr ɔ. Ɛn ko̱r la tɛɛk ɛ guädɛ. Ja̱a̱ŋ bin ɛ di̱t ɛ ci bin kɛ kɛ den ɛ kɔn ni ŋuan dee kɛ li̱w ni. But Kuoth cɛ mi gɔaa cɛ la̱t. Ci di̱t ni da̱k ken di̱t ni lia̱a̱ ɛlɔ̱ŋ. Kä dhɔl ka mi la lar i̱ yɛ dhɔl ka thi̱n. Ciɛ wee cɛ bi yiëë ko̱ri walɛ. Kuɛ la ɣöö nɛ kɔn in cuc ɛ temɛ gaari. Ciɛ yɛn nɛy diaal ɛ kɔn in dɔ̱ŋ tekɛ Facebook ni. Kiɛ ji̱n deri ɛ share kä nɛy ti kɔn in tekɛ Facebook ni ti la ruac. Kɛ kui̱ ruac ɛ lat ɛmɛ. Ciɛ kɛ Nyadɔw. Ciɛ kɛ mama Mual diaal. Ciɛ kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn kɔn la ruac kɛ ɣöö dee nɛ kɔn tɔ̱ dee kɛ luäk. Mi tɛɛkɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee duuni cop kä kɛ. Wuni nɛ kɔn ti cuc kɛ ɛlɔ̱ŋ. Ay, ciɛ temɛ tɛɛkɛ ja̱a̱ŋ di gɔ̱r wanɛ mɛ i̱ ji̱n ɛŋu ci SPLM ay wee cikɛ cɔl ɔ. Kɛn tëë dit ca däk kä Laŋken. Yɛn ja̱a̱ŋ liɛŋɛ yɛ gɔaa. Cikɛ thiec ji̱ SPLM ay wee. Kä dhɔl ya bar tëë wa nän ciëëni. Cikɛ ji̱ SPLM ay wee. Kɛ dho̱r ciëëni. Ti la dho̱r ciëëni, ti la dho̱r ji̱kiɛn. Ɛn a köpi kɔn ti wɛth kɛɛliw. Ca waŋ kɛɛliw, ca waŋ ni SPLM ay wee. Ɛ Nyirol County 90% kɛɛliw ca waŋ ni SPLM ay wee. Cua rɔ̱dun moc ka̱ny ni SPLM ay wee. Nɛmɛ ŋäcnɛ ɛ ɣöö kam Nuääri kɛnɛ ja̱a̱ŋ. And we don't give a damn about it. Pälɛ ɣöö ɛn tämɛ ɣöö ci Nuääri rɔ̱diɛn ŋi̱i̱c yɛn ja̱a̱ŋ ciɛ ɣöö yɛn nɛy ti kuëë ŋuak ci mi kunɛ la la̱t. Ɛ nɛy ti nyieny tämɛ ci nyieny ni kɔn kuan Nuääri ɣɔrɔ. Tɛ ja̱a̱ŋ ni nyieny muɔc rɔ̱dun kac lɔɔr ɛ baŋ. Ci nyieny ni kɔn Nuääri kɔn kärɔ̱. Kɛ ɣöö ci Nuääri rɔ̱diɛn jakä nɛy ti duaar ti thil luɔt ti tɛkɛ kum mi gaŋ ɛ kɛn. Ciɛ jɛn kuɛ̈r rɔ̱dun ɛ liak ɛ jɛ. Mëë cɛ ben ɛ wurɛ cɔal i̱ Bol Anuäär. Kä pa jut inɛ yɛ tëëdi. Ka̱n wä nööŋ ni Nuääri. Ka̱n wä nööŋ ni Nuääri. Bakɔ yɛ ji̱ bi gua̱a̱th bɛ ben. But for now, di̱t ni ɣöö yɛn gaat Nuääri. Latdɛ kui̱dun. Nɛy ti kɔn ca moc kɛ buɔ̱ɔ̱t. Kɛ dhɔl tëë tɛ̈r kɛ ni ɣöö gaŋkɛ ni ciëŋdan. Ka̱a̱cni ja̱a̱n ti kɛ nyin SPLM ay wee kɛ ti banɛ wä ji̱n walɛ. Mëë cä kɛ wä nɛn kɛ waŋdä. Kä cä wä ni ɛn gua̱a̱th tekɛ thi̱n kɛn diaal. Ciɛ mi kuënɛ kä yɛ ciɛ thok duëël kɛl. Dhɔl tëë naŋ kɛn kä Nathɛr ni kɛ ko̱r dhɔaar cɔal i̱ min te jɔɔk burɛ biey tëë ca naŋ kä kööbɛ. Te tha̱a̱ŋ in tekɛ thi̱n. Ŋäc yɛn ɛ ɣöö nikɛ ko̱r Pangak tɛ nɛy ti ca naŋ kä kööbɛ ni. Nɛy tɔ tekɛ thi̱n ti dho̱li Pangak. Palɛ ka̱ny ni ja̱a̱n i̱ muɔckɛ rɔ̱diɛn kac lɔr ɛ baŋ. Mɛ ca ŋuɛn min tui̱r naŋ ɛ tämɛ ci wä yieen ni Nuäär kɛn kɛ rɔ̱diɛn. Mɛ ca Riek Ga̱a̱y Ko̱k Nuɔ̱ŋ ɛ ci wä yieen ni Nuäär kɛn kɛ rɔ̱diɛn. Mɛ jakɛ governor diaal tin kɔn te rɛy Nuääri ciɛ wee bi Nuääri kulɛ yiëëth. Mɛ moc ja̱a̱ŋ rɔ̱diɛn kac lɔr ɛ baŋ. Ci nɛy kui̱c a wee yieen kɔn kɔn kä rɔɔda kɔn Nuääri. But bi gua̱a̱th bɛ thuɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. A wee ca ko̱t tɛɛr ciɛ ɛn Bol Anuäär mëë cɛ ben ɛnɛ mëë ca bi nyuɔ̱k ji̱ jɛ pa jut mëë kɛn pa̱ny ja̱a̱n inɛ ca la̱r yɛ gölä. Ɛ täm mɔ li̱w kɛ mɔ mäni mɔ la mɔ kua lia̱a̱ kua ilɛ gɛɛr ɛ mäth ɔ ca lo̱ŋ ni wee bi thuun ni Nuääri kɛn kɛ rɔɔdiɛn. Ɛ tha̱a̱ŋ nath. Mäni mɔ lia̱a̱ rɔ̱dun ya cop kä kööbɛ ɛ ko̱r ni ya tɛɛr yɛn ja̱a̱ŋ. Cia bi baŋ. Ciɛ wee ca gaat Nuääri tëë kɔn ëë ca rɔ la̱th wan lieth. Ciɛ wee a gueny duɔ̱p ɛnɛ. Ciɛ wee jäŋ la liaar rɔɔdɛ kɛ kac. Kɛn dholi köpɛ kɛn dholi lɔɔkä. Mi ca ku go̱r wee ba rɔ̱diɛn tim mi gua̱a̱th tɔɔdɛ dan. Ŋäcnɛ wee dee ɣɔw thil mi cua luaak walɛ. Run dee ja̱a̱ŋ wä ben ciɛ mi ci kulɛ ben ɛn tämɛ ba bi celebrate kɛn. I̱ tɛɛkɛ mi ca la̱t ɛ kɛn mi ca la̱t la̱t ɛŋu. Ciɛ ɣöö ni nuɔ̱ɔ̱ri rɔ̱diɛn kɛn ɣöö rɔ̱diɛn. Kɛ ɣöö tɛt ti ji̱ dɔ̱r mi̱th yio̱o̱ni thɔ̱ŋ mi. Kä yio̱o̱m mi la päl kɛ kä mɛ tha̱a̱ŋ nath. Ɣän kɛ luk ta̱a̱ kɛ pääth di̱i̱n tämɛ ro̱o̱l ɛmɛ. Cɛ jiɛn gua̱l lätdä. Ŋui̱n a li̱w kɛ buɔth. Ɛ buɔthdiɛn nääna. Mɛ kuan a pal ci mɛ kua̱c nɛn wur cuali. Cɔri, cɔri. Ɛmäni ma jiök wän dɔɔŋ. Mi ker rɛy lɔɔkä mi nan min nen. Kɛ ɣöö cɛ rɛ kuan i̱ wal i̱ bɛ ben kä kööbɛ kɛ ɣöö ca gaat kööbɛ diaal kulɛ juɔc dɔɔr. Ɛ jɛn tëëk ɛn ɛmɔ. Ma jiök wän dɔɔŋ la liŋ nɛ ni wal. Ci ɣän ma jiök wän dɔɔŋ nɛɛn ɛ jɛ nikɛ 2009. Mëë cɛ wä Sudan. Wa̱i̱ nɛ nikɛ 2009. Wa̱i̱ jiäk kɛɛl kɛnɛ ma rom luk jiɔak nikɛ 2009. Kä Khartoum ɛ ma jiök wän dɔɔŋ. Ka̱n nyɔn nin män temɛ. Tɛn in gua̱a̱ bäär mɛ kɛɛliw. Kuɛ ben nɛn i̱ cɛ ben ɣä kuɛ ben tämɛ after ya gaat kuɛ bi diaal ca ku juɔc dɔɔr ɛ duŋ mi nɛn ɛ ta̱a̱ ɛ cä kulɛ wä ji̱ dhɔɔl. Ciɛ dhɔɔl ɛ kɔn ya kulɛ bär. Nɛy ti kɔn lua̱k kɛ kɛ kɛn tha̱a̱ŋkiɛn. Wä mänkiɛn kɛ dap däär ɔ. Duŋ i̱ Riek Gai Kok kɛnɛ ma jiök wän dɔɔŋ. Kɛ nɛy ti tekɛ yiey. Dee baŋ dee bɛ celebrate kɛ kɛn kä köpɛ. Ca ja̱a̱ŋ kulɛ moc kɛ bi̱i̱ni muɔthini i̱ ba wee yakä wä lor ɛŋa lor kɛ mɔ. Ciɛ köp mi pay bin thi̱n. Ciɛ kac lɔrä. But ci mi la laarä jɛ nuäär bɛ ben la rɛy rikä nɛmɛ. A kua celebrate kɛn ja̱a̱ŋ. Mi ca ka nyin dɛɛŋ ci kɔn mɛ kɛ luŋni kunɛ kɛ believe mäth. Ni kɛ kɔn mi ɛ dan mɛ kɛ kɔn gaat. La liŋ nɛ yɛ Kiir nyäl diɛn ŋi̱i̱c ni baŋ na ɣɛn ko̱r. Ciɛn Salva Kiir nɔ lo̱k jiɛn ɣä Jubɛ mɔ. Bikɛ wiee ni walɛ ɛn ja̱a̱ŋ a dual kɛ kɛn lia̱a̱ nuäärä nɛmɛ ɛ cuɔ̱c nuäärä nɛmɛ. Bat ŋa̱c jɛ ɣöö bikɛ wiee ni walɛ. Bi gua̱a̱th bɛ cop. Ku la wee yɛn nuääri min di̱t ni jɛn ɛ tämɛ. Kɛn dhɔɔl ɛ ti̱i̱t tëë cä wä ji̱. Ɛ kɛn dhɔɔl dhɔaaran ti la yɛn a cɔl nuäär kä ŋuɔ̱ɔ̱n. Although ɣän la cɔal jɛ nuäär ɛ kɛl. Ɛ ɣöö ɛn tämɛ mɛ cäkɛ wä jiäk ɛn diaal ɔ ciɛ mɛ kuɛn ɛ kä yɛmɔ. Dhɔl ji̱ känyda ti dhɔl ji̱ käny Nathɛr ɛmɛ. Ti cop kɛ wä rɛw. Dhɔl ben tiɛɛw da̱a̱r rɛw. Dhɔl pan gak da̱a̱m bäkɛl madiɛn diaal. Tha̱a̱ŋ yɛn kɛ dhɔl lɔɔkä. Nɔmɔ mi nyuɔ̱ɔ̱n ni ɣöö jɛn wär kɛl ɛ jɛn ta̱a̱ dhɔaran. Ɣän i̱ lua̱a̱kä wuni. Mɛ cä kɛ wä nɛn kɛ waŋdä bi ja̱a̱ŋ bikɛ bi ŋa̱c jɛ ɛn tämɛ ja̱a̱ŋ. Kua thäl bi ret. Ɛ wee ku nuɔ̱ɔ̱ri ku kɛ cuc wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Yes. But a yiëë wi̱c muɔ̱ɔ̱n la lar kɛ jɛ. Te gua̱a̱th kɛ dhamandɛ. Ja̱a̱ŋ bikɛ wi̱i̱n walɛ. Remember kɛ 1981. No, kɛ 1987. Mëë ci rol ja̱a̱n in mɔ mëë cɛ ria̱ŋ ria̱ŋ in di̱i̱t rol buɔɔr mɔ. Wa tɛkɛ wur buɔr kɛl la lat yɛ ni ciaŋ history ni mɔ. Wa cɛ na thiec gari. Ɛn tämɛ ɣän ta̱a̱ pa̱ta̱n ni diɔ̱k. Kun tɛɛni thaar wanɛ mɛ thaar duëël mi cual i̱ thok keri ci thia̱a̱ŋ yɛn kä Madiŋ Bo̱o̱r. Cɛ na thiec gari cɛ Gäräŋ kul jiök Gäräŋ. Gari nuɔ̱ɔ̱ri in tämɛ. Mɛ ta̱a̱ kɛ ti diaal ti nuɔ̱ɔ̱ri in tämɛ kani. Ci Gäräŋ wee nuɔ̱ɔ̱ri cä kɛ muɔ̱n jiɛp. Cɛ Gäräŋ jiök ci nuɔ̱ɔ̱ri ci kɛ la̱r kä jiɛp. Cɛ kɛ jiök ɣän bä cɛ na jiök ɣän bä jiɛn Bo̱o̱r ɛmɛ. Cɛ na jiök ɣän bä jiɛn kä Madiŋ Bo̱o̱r. Kuäär nuɔ̱ɔ̱r cäŋɛ bɛ jiɛp bɛ wuth ɔ. Cäŋɛ bɛ jiɛp bɛ wuth ɔ. Bi gɔɔy bi jiäätdɛ bi ɛ ji̱ nɛy ti kɔn bɛ lɔ jiäk kä Madiŋ Bo̱o̱r. Mëë yɛ bi tuɔɔk kɛ 1991 nɛy cɛ teti ca la̱r kɛ teti. Thil ram mi ciɛ la̱r kɛ tet. Nuɔ̱ɔ̱rɛ kɛ cuc. Kɛ ɣöö ken ŋuɛn min tuil. Kä rɛ ŋa̱c ɣöö nɛmɛ lia̱a̱ nuɔ̱ɔ̱ri. Mëë cä la̱r yɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱ri mëëdan ciɛ Riek Gai Kok ni ya kuanyɛ. Kɛ yɛ lɔw. Dhɔran bɛ da̱a̱ walɛ. Cä dee lar wä Galuk i̱ ɣän ni Kuoth i̱ tɛk kɛɛl kɛ ɣä. But I know. Ciɛ lɔw nɔ i̱ da̱wä. Lakin bi gua̱a̱r bɛ thuɔ̱k. Wala wä thilɛ ŋu yɛ ɣän la̱r ni jɛ yɛ wä yɛn. Dhɔl ëë cä wä nɛn wanɛ mɛ. Ɛn ni lua̱nɛ kɛ dhɔl te ca bar kɛ ciötdan. Ɛ kɛ ci li̱w gaarɛ. Mi cikɛ lɛ ni tëk. Tämɛ cikɛ tha̱a̱ŋ in tekɛ päth diɔ̱k. Tha̱a̱ŋ in tekɛ päth rɛw. Tha̱a̱ŋ in tekɛ pay. Kɛ buɔ̱ɔ̱t. Ɛ jɛn wä thil mi dee kɛ lɛ nä. Ɣän i̱ wuni ɛ kɛ ci li̱w. Dɔɔr ɛmɔ min tekɛ thi̱n gua̱a̱r nan cakɛ la thäri jiɛɛn. Ɛ kɛ ci li̱w. Ɛ kɛ ci li̱w kɛ ɣöö nɛnɛ i̱ thilɛ ram mi kukɛ moc buɔ̱ɔ̱t tɛn nɛy tia̱a̱ thi̱n ti ca rɔ rialikä kɛ kui̱diɛn. Mi kui̱ gua̱a̱r nan deri jiäkni kɛ thiecä kiɛ thiec ram mi ŋäc gua̱a̱r tekɛ thi̱n ɔ. Mëë dhiɛl rɔ ni kui̱diɛn ɛ ɣöö ɣän gaarɛ ɣän cɛ rɔ promise ɛ ɣöö ɣän duŋ nuɔ̱ɔ̱ri nɛmɛ ŋuäni ɣöö dee li̱w ni ɣän. Ɛ dhän ɣöö dee kulɛ guic nänä. Jɛn ɛ dhiɛl rɔ kui̱diɛn. Kɛ ɣöö bäkɛ wä nɛn kɛ waŋdä. Kɛ ɣöö nɛy ti ca tëkdiɛn ca thöp kɛ kui̱ nuɔ̱ɔ̱ri. Dee kulɛ kän ɣän. Ɣän mäni ji̱n bɛ ci dee lɛ kän ji̱n. Kä mi la la̱r jɛ yɛ ɣöö ji̱n duɔ̱c macdu gua̱dɛ bɛr wɛy a wi̱i̱ nɛn kɛ kɛ waŋdu. A yor ni yio̱o̱ku da̱rɛ piny. A mat ni rɔɔdu ko̱o̱r. Ɛ jɛn ko̱o̱r kɛl ɛ ɣɛliw. Ko̱o̱r yac tɛɛr kɛ duɔ̱p kɛl. Dhɔl situation in an tekɛ thi̱n thär jiɛɛn kuɛ a guic bɛ kɛ cieŋ kɛl. Ni ɛ ɣän ɛ cuɔl ɛ feel bad kɛ ɣöö cieŋ ɛ cup kɛ ɣä cu nhial ɛ di̱i̱t. Mi ken mëë dɛm cuɛ dɛm dɛm in di̱i̱t. Nhial mi di̱i̱t mi ken mëë dɛm. Mi la wa ëë raan i̱ kɔc jɔkdɛ. Cuɔ̱ŋ i̱ jiɔth tha̱a̱ŋ nath kɛ luk i̱ kɔc jɔkdu. Ɣän cuɔ̱ŋ lɔcdä kulɛ jiääk kɛ ɣöö kä dhɔɔl ɛ kɔn kulɛ li̱w ɛn tämɛ. Ti ku nhial kɛ lɛ dua̱c piny kɛ bo̱o̱t. Cäŋ lɛ jɔk lä lɛ kɔc gaar kä nɛy ti cuuckɛ. Mi ti kui̱ kɛ Gambɛl ɛmɔ wä nhiam cäŋ ɛ dɛm kɛ nhial ɛ di̱t ɛ nhiam. Ɛ jɛn cäŋ ɛ cuk ɛ dɔ̱ŋ ken yɛn ŋäcni. But cu lɔc jiäk kɛ dhɔl ɛ kɔn. Kɛ ta̱a̱ kuek lɛ dämäk ɛ jɛ. But cuɔ ŋa̱c wee wec gua̱r jɛ lɛ Kuoth wec gua̱r jɛ lɛ ɣä kɛɛl. Ɛ ɣän i̱ yɛn ciɛ ma̱a̱ri diaal ɛ kɔn te raar, especially ciɛ yɛ Lɔw community. Kuɔn naath te mɛ kuakä rialikä kɛ tetdun. Kɛ nɛy diaal ɛ kɔn. Ɛ ɣän i̱ yɛn gaari, yɛn community. Kapɛ tetdun ɛ bum. Ɛ dhɔl kɔn ɛ kɛ ci cuc dɔɔr gua̱a̱th tekɛ thi̱n ɔ. Mëë cä wä cä kɛ rɔl gua̱a̱th kɛl. Ɛ tämɛ ka gua̱a̱th kɛl. Ba ram kɛl kua̱r naŋ kɛ gua̱a̱th ba naŋ thi̱n ɛ määth ɔ. Bia ku duundun ku ŋa̱c ma luɔtdä kɛn ɛmɔ bia ŋa̱c kä community dun. Kɛ ɣöö tämɛ na ya lä tetdädun. Ɛn wä gat in nɛ kɔn kɛ ci lɛl ɛ cuuc. Tämɛ kuɛ lɛ guic mäni dhɔl kɔn ni kä Kinyɛ. Tämɛ ca yio̱w thol ni ɣän puɔ̱nyni yaŋä jɛ ɣä yio̱w ɛ dhɔl ti te ni kä Kinyɛ. Ɛ wä Galuk mi ci wä ni ɛn thɔ̱ŋɔ ja̱ŋ yio̱w ci kɛ thi̱n tämɛ ɣä jɛ ɣä kɛ walɛ. Ni dhɔl kɔn ɣä Kinyɛ. A ci lɛl a kään ji̱n ji̱ ram mi te raar. A ci lɛl a kään ji̱n ji̱ ram mi te kä Ethiopia. A ci lɛl a kään ji̱n ji̱ ram mi te gua̱a̱th ti thi̱n ɔ. Te mi duŋ mi nɛn ta̱a̱ nan nɛn mi ca käm ni kɛn ɛ kɔn. Kɛ ɣöö ci naar bi expose dee ji̱ käny community. Te mi ni rɛy Gaajaak wä nɔmɔ a wä ni kä cieŋ kuek. Wuni bi Kuoth wei bɛ cuɔl mi nan cia la̱t. Te mi ni rɛy Gaajaak a wuni ro̱l cieŋ kuek ɛn ɛmɔ min ca la̱t ɛ kɛn kɛ kui̱ dhɔl kɔn. Yɛn cia bi luäŋ kɛ cia bi la̱r yɛ cia dee mi luäŋ kɛ explain kä yɛ ɣöö min gɔaa ni yɛn ca la̱t ɔ. Gat jɛn ëë kua̱la lar a wä Nuäär ɛ kɛl. Ɛn ci lɔcdä tɛɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ Gaajaak community. A wä ni ro̱l Gaaguaŋ. A wä ni ro̱l cieŋ kuek. Min ca la̱t ɛ kɛn kɛ kui̱ dhɔl kɔn canɛ bi luäŋ kɛ cul kɛ kɔn Nuääri kɔ̱kiɛn. Ku la wä canɛ kɛ bi jiɔam ŋu cian ɛmɛ la̱tdä. Kuɛ jɛn ɛ kuël ɛ nyuɔth wä Nuäär ɛ kɛl. Thilɛ mi guur kɛn ɛ ɣä kɔn. Ku la wee mi cakɛ nɛn wee dhɔl kɔn i̱ cuckɛ. Ma ba kui̱diɛn ba la̱t. Ɣän yɛn Gaajaak community. Yɛn Gaaguaŋ community rɛy cieŋ. A wäni Gaajiök kula ro̱l cieŋ kuek. Ɛn thank you. As a Galɔkä kɛ min cia la̱t, but as a gat Nuäärä kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ ɣöö ɣän la cualä rɔɔdä cä rɔ cɔl i̱ Galɔkä ni cieŋ. Ɣän cualä rɔ gat Nuäärä kɛ ɣöö ɣän gat Nuäärä kɛl. Bi Kuoth wei bɛ mi nan cia lät kä gaatkun bɛ cuɔl yɛ. Ji̱ ram mi ci nɔmɔ la̱t a ŋi̱i̱c rɔɔdu ɣöö ji̱n ŋa. Ku la wee bi Kuoth wei bɛ nɔm bɛ cuɔl yɛ. Ɣän i̱ yɛ Lɔw mi ji̱n luaak mi a li̱ŋ gua̱a̱mɔ nɛmɛ ciɛɛrɛ kä forum ni Lɔɔkä. Karɛ dhɔl kɔn kɛ ci lɛl ɛ cuuc kä mi ta̱yɛ ciɛ yɛn Gaajiöpä. Yɛn ji̱ käny tɛkɛ dhɔl ti cuɔp kɛ wä rɛw ka̱a̱ŋ wanɛ mɔ kɛɛl kɛ dhɔl kɛn dhɔl dee cä wä jiök gua̱a̱mi. Ɣän i̱ yɛn luanɛ nɛ kɔn. Wec Nuäärä dee jiön yɛ. Dee la tɛth luaac ɛlɔ̱ŋ kɛ cuŋɛ ci cuɔ̱ŋ kɛ yɛ kɛɛl kɛ ɣä. Nikɛ jiɛn nikɛ ta̱a̱ tekɛ kä Canada. Amäni ta̱a̱ ci la ben kɛ kä Africa kɛɛliw. Amäni ɛ cuɔpdä kä Köpɛ bä. Amäni jalɛ jäl kɛ ɣä kä tämɛ ŋa̱c jɛ ɣöö kuaŋä support ɛlɔ̱ŋ. Ɛnɔ la diɛɛr yɛn ɔ bia wee Galuku mɛ ci te jɔ̱ɔ̱r kɛ ni̱n diɔ̱k ɔ i̱ ji̱n ɛni. Ɛ jɛn ɛ go̱o̱r weyɛ. Ɛ jɛn ɛ go̱o̱r weyɛ nɔmɔ. Ɛn thank you. Bia te mal jiöni yɛ yɛn cuɔ̱ŋ ɛ kɛɛl kɛ dhɔl kɔn. Go̱o̱rɛ gua̱a̱rdiɛn ɛ dhɔl kɛ ci cuc gaari. Dhɔl kɛ ci cuc dɔɔr. Ɛn bia te mal. Nuäärä kɛɛl.